Ṃool Deacon Elij. Iọkwe in jibboñ ñan aolep. Jekōṇaan bōk iien in im lukkuun kaṃṃoolol eok ilo ṃool eo jab maroñ kar pād ijin. Ear jab bar kaetokḷọk ad mour im bar juon nọkij ippa. Eḷap aō kōṇaan bōk iien in im lukkuun kaṃṃoolol eok. Kile aolep ri-utiej rein ad ilo iien in. Kile ro rej itok jān government eo ad ioḷap. Kile rikaki ro ad, rikaki rein ijin, deacon rein ad kajjojo. Ri-irooj im ri-tōl rein ad jān kajjojo community eo ad. Jabdewōt doulul department ko. Eḷap ad kōṇaan kile kajjojo ilo iien in. Im kōṇaan kile deacon in, im board in. Im eḷaptata baaṃle in. Im aer iien in raar kōtḷọk bwe imaroñ in itok kwaḷọk naan eo āliktata ad wōj. Im kwaḷọk naan in kōjeraaṃṃan ko ad ilo ad leḷọk juon naan in jeraaṃṃan ilo an etal ilo iaḷ in. Eṃōj likūt ñan jabdewōt armej bwe en mej im tokālik ekajet. Ikōṇaan kaṃṃoolol aolep ro raar bōk kuṇaer im kōṃṃan bwe ijen en eṃṃan. Jān rein ṃōttad ijin, rikaki rein, deacon rein, rein rikaki rein, deacon rein, im aolep ri eklejia. Koṃ lukkuun eṃṃool. Im eḷaptata rein raar letok pein jān side in ad juon. Koṃ lukkuun eṃṃool, ejabwe naan kwaḷọk aṃ kaṃṃoolol. Eñe ijin ear jab juon jikin elukkuun weeppān im eṃṃan. Ak eḷap ad kaṃṃoolol e. Bōlen ejiṃwe ñe inaaj bar kōtḷọk ñan deacon eo ñe ilọk kwaḷọk jabdewōt naan. Deacon eo ad, Deacon Wilbur, joḷọk bōd bwe ear jab jeje etan jea. Ak bar aō bōd. Amen. Ewōr bōd ko rej waḷọk, aolep iien jebta ko rej itok ijo. Ña inaaj kōtḷọk bwe en itok im kwaḷọk jabdewōt naan eo ewōr ippān ṃokta jān ad kwaḷọk naan eo. Jeḷā ke eḷap wōt iien in ad ñe eṃṃan ippān aolep. Deacon Wilbur, Anij en lukkuun kōjeraaṃṃan. Koṃṃool rikaki. Ṃoktata ikōṇaan bar bōk iien in eṃṃan im kile Anij Jemedwōj ilañ eo ej plan im karōk ilo men otemjej, mour kein an, eo eṃṃan im ej ejjet ilo men otemjej. Ej letok ñan kōjeraaṃṃan raan. Ikōṇaan bar joḷọk aō bōd ilo iien in. Kautiej rikaki in jema. Kile ro kōrā in rikaki. Kile rikaki rein rej jerbal ippān. Kile deacon rein. Bar kile aolep rikaki ro ilowaan ṃwiin. Kōrā ro ippāer. Ro kōrā ro ippāer, irooj ro ad ilo ṃanit. Irooj ro, aḷap ro, ro rej kile er ilo raelepen rainin. Kwaḷọk wōt aṃ kaṃṃoolol im kile baaṃle in an late Deacon Alfred Epije kōn kāālōt in eṃṃan ami kāālōt bwe ḷaḷḷap in, deacon in Jemedwōj, en itok im babu ilo ṃwiin bōd wōt jibwōr. Kōn baaṃle kein, ejjab eklejia in wōt, ak kōj wōj ri Ṃajeḷ. Im ilo etan rikaki rein, rikaki jeiū, rein rikaki Aria, rikaki rein jinōm im jemām reḷap kōmij jerbal iuṃwin ministry in aerro eṃṃan im aiboojoj. Kōṇaan karuwainene aolep im kwaḷọk aṃ kaṃṃoolol eḷaptata joḷọk aṃ bōden e, kwōn likjab ko, jajeḷọkjeṇ ko, men ko kōm ar jab bōlen kaṃōṇōṇō nukun kein ilo jibboñ in, koṃ lukkuun joḷọk aṃ bōd. Im bōlen kwaḷọk aṃ kile koṃ, koṃ lukkuun eṃṃool. Koṃ utiej ilo jibboñ in. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj ilo ad pād ilo awa kein rekadu wōt ippān tikōn in jet. Bar juon alen Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj, en likūt pein ioon mour kein ad ilo rainin epen ñan kōjwōj jiṃor. Bar juon alen ilo etan eklejia in, rūkaki rein, board eo, im aolep kōm kōṇaan kwaḷọk am kaṃṃoolol aolep nukun kein, baaṃle kein, im kōjwōj jiṃor. Kōjwōj ear kobatok jān jokwe ijin kajjojo bwe kōjwōj en itok ippān tikōn in jemadwōj, jeidwōj, im kadkad ko otemjej ilo ṃanit. Jeḷā naan eḷapḷọk imaroñ bar ba, inaaj bar kaṃṃoolol rūkaki in jema. Emaroñ letok jidik kuṇaō in. Kwaḷọk aō kaṃṃoolol ilo etaerro, rūkaki rein kōmij jerbal ippān. Koṃ lukkuun eṃṃool, bar juon alen joḷọk aṃ bōd. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj jiṃor ilo raelepen rainin. Koṃṃool tikōn. Kōpeḷḷọk Baibōḷ ko ami, ikōṇaan bar kile Anij.